بسم الله الرحمن الرحيم. Mui onorar samne Suratul Ahzab 57 nombor mula boyan goijjílum. Allah subhanahu wa ta'ala boyan formaiyé de, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Yakinan Allah subhanahu wa ta'ala ar Allar malaika ókkole, Allar mamluk zítara asé, hítara fore Allar nobir fore salat forer, yani e ahkam ókkol nazil gorer, zillan nihi onora yar agottún foriyat daccó, هو الذي يصلي عليكم. Híbaye salat forer tuáñrar fore, وملائكته, híbar malaika ókkole yó salat forer, هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. Take tuáñrare ki zulumatottún nuror torof nilebálla. Tuáñra ze zulumator maze fori asó, inottún nuror torof bair goríbálla buli híbaye ki gore? Salat forer. Híbaye didlang tuáñrar fore salat forer, híba adde, híbar malaika ókkol odere, nobir fore yó ki gorer? Salat forer. Ehón Allaye hukum dedde, يا أيها الذين آمنوا, ó mumin ókkol, tuáñra ki goró? Híbar fore salat foro, ar híbare min wa ila taslim gorílo. Min wa ila, íba yar agottún zikir gorí aiccé, híbar góror maze onorare ki goliyadde híbar hána hikka no saibálla mana gorer. Song gorí boi no táibálla, íbar hána, tará hána fakadde hínore. Hé dilan dase, here gop mari boi no táibálla mana gorer. Zettór maze hánar dawot de, háiye de, hé duror maze noli dibo golla hoór. In ahkam ókkol beggún zikir goijjé, tui nobir loge keéngorí bortau gorí fare, nobir gór, górwalar loi hodilan bortau gorí fare, honó cis maga foille, yóttor maze fordar mata hátor maze magibálla hoór. In ahkam ókkol beggún zikir gorónor baade Allah subhanahu wa ta'ala ki gorer? Boyan gorer de ki, tuáñra ki goijjé? يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم. Nobir gór no goilló, illa tuáñrare ejazot diya gele goli fare. إلى طعام غير ناظرين إناه. Hána fakadde hínor torof sai no táikko. ولكن إذا دعيتم فادخلوا. Zettór maze tuáñrare dawot diya gele, tuáñra ki goró? Dahél ó. فإذا طعمتم فانتشروا. Hána háibare entecár ói zagói. ولا مستأنسين لحديث. Tuáñra hotár maze lagi no táikko. إن ذلكم كان يؤذي النبي. Iín óilde ki nobire toklif de. Ham iín goille tuáñra nobire toklif dibo. فيستحيي منكم, tuáñrattún íbaye córma. والله لا يستحيي من الحق, Allaye no córme, onoráre ki gorér? Dawot dile goríballa hoór, háibare entecár diballa hoór. Héle boi no táiballa, hotábattá me lagi no táiballa mana gorér. وإذا سألتموهم متاعا فاسألوهم من وراء حجاب. Honó cis maga foille tuáñra fordar maiddóme mago. ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. Iín óilde tuáñr kolóbolla buli pak saf, ar hítarár kolób, nobir bouwáindar ókkolor kolób pak saf de híanolla, pak saf óibolla bicí bála formula yián. وما لكم أن تؤذوا رسول الله, Allar Rosulore toklif donnán tuáñrálla jaiz nái. ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا. Yar baade nobir bouwáindar ókkolore neká goronnán haram. Honódin neká gorí nofaribá. إن ذلكم كان عند الله عظيما. Yián óilde ki bicí dhoóñr guná. Í ahkam ókkol iín boyan gorí edde aiccé. Boyan gorí donor baade Allah subhanahu wa ta'ala ehón hoódde, Allah edde Rosule ahkam iín nazil gorí nobir fore solat forer. Ó mumin ókkol, tuáñra yó solat foro, ahkam iínore ki goró? Pabondi goró. Ar min wa ila toslim gorí lo. Yiánor mani, edde din Allahumma salli ala baniyi eto bozorote fori aiyér, onora silsilaye kalam mede, onora ma bador kalam mede foro, yiánor mana solat foron mani Allahumma salli ala foron no, Allahumma salli ala híba tuñí no foro. Allaye tuáñre foribálla hoiye tuñí no foro, balke tuñí Allare hoódde, ya Allah, tui for. Allahumma salli ala, ya Allah, salli ala Muhammad. Muhammador fore tui solat for. Allaye añárare foribálla hukum gorer, añára Allare hukum gorí. Subhanallah. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. Yakinan utára, zitara Allah de, Allar Rosulore toklif de, itarare Allaye duniyar maze laanot goribo. Laanot háiya manúic ín, ahérator maze ki? Mal'un. Laanot háiye de hílla manúic. وأعد لهم عذابا مهينا. Itaralla bili Allah subhanahu wa ta'ala beci ehanot gora dare azab ókkol ki gori raikké? Toiyar gori raikké. To, ehón solat foribálla hoiye, híbar ahkam ínore, híbar mutaallik de ahkam nazil ínore min wa ila toslim goríbálla hoiye, zitara ínore no mani, nobire toklif de, nobir góror maze góli, gom mari boi táke, hánar ikká sai táke, hídilan nobir bouwore zitara ki goríbo, cári goríbo, cári goríbolla bebosta táibo, ín honó ekkán maga boile bútore góli magibo, íne beggúne ki gorédde? Nobire toklif dedde. Nobire toklif dedde. Ehón ki nobire toklif donor mani ki? Onora agor ayat foriyadde mani só, ínore no manonnan Allar nobiye toklif fa, كان يؤذي النبي. Íne Allar nobire toklif de. Allar nobire zitara toklif dibo, Allah de Allar Rosulore zitara toklif dibo, Allaye hoiyé de hín no manibo, Allar Rosulor mutaallik de ahkam nazil goijje hín no manibo. Itara duniyar maze yó laanot háiya manúic ín, ahérator maze laanot háiya, Allaye taralla bili beci ehanot wala azab toiyar gori raikké. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Zitara hore mumin morotfuain, mumin maiyafuainore toklif de. Zitara mumin morotfua, mumin maiyafuare toklif dibo. Híte goijjé de hílla hoódde no. Mani híte toklif don sára tare toklif dedde. Híte ekkán ham no gore híyanor maze tare toklif der. Masalan, tar asé hono zena goijjé híllan nai, e tui hore zani, híllan goijjé toklif der. Mani híte no gorer ham ekkánor maze tare hoi hoi toklif dedde óito gele, فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Allaye hoódde, íte bout dhoóñr ki goijjé íte, buhtan bainné íte. Muminor fore ki goillé íte? buhtán baindóre. فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Íte muminor fore dóñr ekkán buhtán bainné, yíanolla buli Allah subhanahu wa ta'ala formadde, íte hore dóñr buhtán bainné, íte hore kúla gumrar, kúla gunar murtakeb óiye íte. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Ó nobi, tuñí hoóre tuáñr bouwóre hoó, tuáñr bou ókkolóre, ar tuáñr zíyor fuain ókkolóre, ar mumin ókkolór bibiyain daráre e hotá hoói do, يدنين عليهن من جلابيبهن. Tará dali douk tarár fore, tarár jalbab ókkolóre, tarár din baattún jalbab finéra asé, badu finéra asé, ibáre lamba gorí ki goríballá? Dali diballá. Lamba gorí lotkai diballá. Allaye hoódde, beggúnoré ki hoó? Tuñí yar agottún بخمرهن على جيوبهن. Hemar ókkolóre nizor juyubor fore dali diballá hoóiye. Hídran ehón hoódde hí zibá jalbab asé, híbare gura ittótun, gura kandóttu ile nise foijjonto dali diballá hoó, finiballá hoó. ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Yián óilde bicí koribi jinis de, hí taráre sinit faribálla. Í mumin maiyafuare híyan sinit faribálla buli, hí taráre nizor jalbab ibáre ki goríballá? Dali diballá hoó. Aijja illanno nizor buk uijja túibo, nizor dade ki dag uijja túibo, fet uijja túibo, hí rohomor no. Híllan gorí zafeballá hoó, فلا يؤذين, tokorib no de moton. Sinit fariyadde, mumin maiyafuar híyan sindo goríyadde, tokorib no diballá. وكان الله غفورا رحيما. Allah óilde bicí maf goróiya, bicí ador goróiya. Allah subhanahu wa ta'ala mumin ókkolóre í badu ín ektiyar gorí, lamba gorí badu finiballá hoór, ran uijja túan, fet uijja túan, illan badu no fini, jalbab ibáre, nizor gomis ibáre, gura yatturotun, nizor hannatturotun ikká dali diballá Allah subhanahu wa ta'ala boyan gorér. Táke illan finle mumin maiyafuar híyan sinit fare moton, tará tokolif no de moton. Allah óilde bicí maf goróiya, bicí ador goróiya. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. Zodi munafek ókkole mumin maiyafuain ókkolore tokolif donottún, híllan zar kolbor bútore bemar asé, ítara, aró zítara Modinar mede, cóhoror mede ki ókkol filar, illan afua ókkol filar, córaroti ókkol gorér, íne dóri se ham ínottún mumin maiyafuain ókkolore tokolif donottún, híllan mumin maiyafuain ókkolore, nobir bou ókkolore tokolif donottún no rukédde óito gele, لنغرينك بهم, zurur bi zurur tuáñre hítarar hélaf tulim mui. ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. Zettót mede tuáñre hítarar hélaf baáir gorim, yóttar maze tuáñr mujawir no bonibó ítara, tuáñr ate face no tákibo, illa bicí hom manúic. Zettar maze iínoré bála gorí dúlai goríbo, yóttar maze asé ki, tará bicí hom manúic tuáñr fúañti bosóti goríbo. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. Ítara manúic iín munafek din aró darkolor bútore bemar ókkol asé. Ar Modinar maze ki filar? Afua ókkol filar, córaroti ókkol gorér, í manúic iín óilde mal'un, zere táibok tará, zere bosóti goríbo gorók. أخذوا وقتلوا تقتيلا. Ítarare dóri luwa zaibo, onoré kélafor maze baáir gorí, ítarare dóri dóri ekzon ekzon kotol gora zaibo tarare. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. Yián óilde Allar sunnot. Age zítara guzori giyé tarar bútore. Age yó bicí ummot ókkol guzori giyé. Iínor maze Islam manúic iínore dóro gorí ki gora giyé? Dóriyar de kotol gora giyé. Iín agor maincór bútore sunnot guzori giyé goi iín. Í Allar sunnot yiánore honódin bodolibar yián no faiba. Ibá kiyamot foijjonto, yar age dillam guzori giyé goi, yá yó Islam manúic iínore, zítara córaroti gorér, zítara mumin ókkolore toklif der, nobir bou ókkolore toklif der, iínore ódore yar age óite loi nobire tarar kélaf tuliyar de, tarare dóro gorí kotol gora giyé, yá yó ibá torika ibá ki asé ehón foijjonto. Tó sunnatullah, sunnatullah, Allar sunnot. Honó zagar maze só sunnatu Rasulillah nai. Ehón miswak gora, jubba fina, fori bana, hánar maze tin aule há, tarfore ki uñri boiya, fanire tin dube há, hoto dillan sunnot ókkol banai félle. Iín hono nobir sunnot, Allar sunnot óile udillan, Kuranor maze asé de hín, subhanallah. Hono zagar maze onora só, sunnate Rasulillah buli hoiyé de, hono zagar maze onora no faiban. Iín óilde sunnot kore híba Allar sunnot. Yar agor maze yó giyé de hín sunnot dillan, tuáñra dillan, Allar nobilla sunnot banaiyó, híllan ódore Musar sunnot ó tákibo. Kuranor maze Allattú hoó boitto, no hoó, hono zagar maze nai. Isar sunnot ó nai, Ibrahimor sunnot ó nai. Hídilan Nuh sunnot, Allaye híllan hono ciz boyan no gore. Iín ki Islamottú duri ónor karone. Aijja Allar nobi giyé goi 1500 bosór óiye, yiánolla buli manúic ókkole e Kuranottú dure tákiyar de, házaro ciz ókkol dinor maze camil gorí félle, dinor dóri aijja só, musolmanor maiyafuain ókkol, ehón ki musolmanor maiyafuain, zítara fordar sáte zindigi gorer, iín ó hono ekkán ki nai, nirafotta nai. Hodilan gorí córaroti ókkol gorer onora soón. Kiyá iín Allaye asé ki no gorer? Aijja mumin, gair mumin forisoy sára ói giyé goi. Kiyá sunnot Allar gua suri, ar hono kuno sunnot banaiye tara. Hín loi lagi giyé goi. ولن تجد لسنة الله تحويلا، تبديلا. Allar sunnotore tabdil, bodoloya, hílan tui no faiba. Hotá ar ek fator maze zargoi, yiánolla buli hotá wokto lamba ói zaibo goi, añí durme hótom gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.